Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan bapak dimanapun berada, kita coba akan belajar surah As-Saff. Ada Bu Ratna, silakan Bu Ratna dimulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaha. Wasyamsi waduhaha. Wal qamari idza talaha. Wal qamari idza talaha. Wan nahari idza jallaha. Wan nahari idza jallaha. Wal laili idza yaghshaha. Wal laili idza yaghshaha. Was samai wa ma banaha. Was samai wa ma banaha. Wal ardi wa ma tahaha. Wal ardi wa ma tahaha. Wa nafsi wa ma sawaha. Wa nafsi wa ma sawaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Atas Qad ya aflah. Qad aflaha. Jangan kodok, kode, kodok, jangan kodok, kode, kode. Qad aflaha man zakkaha. Qad aflaha man zakkaha. Wa qad khaba man dassaha. Wa qad khaba man dassaha. Kemudian Kadzabat samud. jangan kasabat, jangan kasabat. Kadzabat zal. Kadzabat. Kadzabat samudu bitaqwaha. Kadzabat samudu bitaqwaha. Isim ba'asa. Jangan isim, izim zal, izim. Jangan isim, izim zal. Isim ba'asa ashqaha. Izim ba'asa ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi Nakotalah baik. Nakotallah. Oh, nakotalah. Garputala nanti dong. Nakotallah. Kan itulah pada Allah dan sebelum pada Allah baru di atas. Jangan nakotalah. Aduh. Ayo. Ini kayak ustad yang ada gitu sama astagfirullah. Jangan nakotallah ya. Ayo. Wa qala lahum rasul. Penyakitnya balik lagi nih.
Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa Nakotallah jorok ibu mah nakotol bukan nakotol itu punya laki-laki nakotol wae nih dengerin dikit-dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala lahum Rasulullah. Segitu dulu, ini kayaknya agak repot nih. Balik lagi ke zaman jahiliyah lagi, zaman belum lagi. Faqala lahum Rasulullah. Bukan lullah, Rasulullah, tuh. Faqala lahum Rasulullah. Ayo balik lagi nih zaman baheula lagi nih. Faqala lahum Rasulullah. Bukan tak ro nih lihat. Rasulullah. Tuh lihat. Tuh Rasulullah. Ayo Rasulullah. Faqala lahum Rasulullah. Nah sekarang dari Rasulullah hina kotau, jangan nakotau, nakotau. Rasul. Ro. Ini tulisan Latinnya nih Rasul. Aduh, balik lagi, udah pinter kemarin. Lama nggak ngaji lupa lagi. Rasulullah hina qatallahi wa tuqyaha. Tuh lumayan, nanti dilatih ya. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. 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 Utang lah. Terusin. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Aduh, ini balik lagi ke Mas. Fa'aqo. Ini baju koko. Jangan pako. Huruf O-nya nih. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Fakadzabuhu fa'aqaruha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Kemudian Wala yakhafu uqbaha. Wala yakhafu uqbaha. Iya. Baik, silahkan. A'udzu billahi. Au, jangan au. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Pendek, kenapa panjang? Enggak ada panjang. Balad.
La uqsimu bihadzal balad. La uqsimu bihadzal balad. Balad. Nggak ada yang manjangin ya. Nggak ada yang manjangin, jadi jangan dipanjangin. Kemudian. Wa anta hillu bihadzal balad. Hilom itu ada tanwin tuh ini. Hilom, tanwin kita ubah iklab. Wa anta hillum bihadzal balad. Bihasal baik. Bihadal. Nanti besok kalau masuk ya, sebelum ke surat kayaknya ini perlu diktat A2 ya. Ini hurufnya bihasal. Roknya ra terus, mudah-mudahan ada perubahan insyaallah ya. Karena di diktat A2 itu belajar huruf gitu, belajar ro, aro, ari, aru, arau, aroy gitu. Ini kayaknya nih. Bukan bihasal, bihazal, zal itu sama dengan sa. Ya, wa anta hillum bihadzal balad. Wa anta hillum bihadzal balad. Kemudian Wa walidin wa ma walad. Wa walidin wa ma walad. Bagus. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Laqad khalaq, jangan holok, khalaq ya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Coba diulang. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Iya, kemudian ayahsabu allai yaqdir alaihi ahad. ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Kemudian yaquluna ahlaktu. Salah, ulang lagi, nggak ada naknya. Yaqulu ahlaktu. Yaqulu ahlaktu malal lubada madiwad ya, dua patah dibaca satu juga. Ahlaktu malal lubada. Yaqulu ahlaktu malal lubada. Kemudian Iya, sabu ayah ada ayah. Ayah sabu alam yarahu pendek ahad. yarahu. Ayah sabu alam yarahu ahad. Ayah sabu alam yarahu ahad. Ayah sabu alam yarahu ahad. Kemudian alam naj'al lahu alam naj'al lahu ainan. Huruf lin itu madlin. Alam naj'al lahu ainain. Alam naj'al lahu ainain. Kemudian walisanan wasyafatain. shin wasyafatain walisanan wasyafatain. Diulang. Walisanan wasyafatain. Jangan, kalau wasyafatain ada tasdid. Walisana wasyafatain. Jangan wasyafatain, nggak ada tasdid. Walisana wasyafatain masih ada, seperti ada tasdid ya, seperti wasyafatain. Jangan wasyafatain. Iya,
Walisanan wa syafatain. Kemudian. Walisanan wa syafatain. Kemudian. Wahadainahun najdain. Wahdainahun najdain. Fala Falaqtahamal Falanya aqabah. jadi pendek karena ketemu huruf mati. Falaq. Falaqtahamal aqabah. Falaqtahamal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Fakku raqabah. Pendek. Fakku raqabah. Fakku raqabah. Pendek. Fakku raqabah. Fakku raqabah. Fakku raqabah. Diulang. Fakku raqabah. Fakku raqabah. Au at'amun. Au it. Au it'amu fi yaumin fi masghabah. Gabah mah itu padi gabah kering. Wa au it'amu fi yaumil di masgobah, bukan masgabah ya, masgobah. Huruf oo-nya nih jangan lupa ya, nanti kalau masuk lagi belajar diktat A2 dulu nih biar hurufnya bagus. Ini Ya, karena apa? Lahir itu ya bahasa ibunya. Ro-nya ra melulu ro. It'amu fi yaumin fi masghabah. Au it'amu fi yaumil dhi masghabah. Kemudian Yatiman maqrabah. yatiman dha maqrabah. Kemudian bagus. Au miskinan. Au miskinan Za, jangan sa. Sa melulu. Za, jangan sa. Au miskinan za matrabah. Au miskinan dha matrabah. Kemudian Sumayati. Sumakana Makana minal ladzina amanu wa tawasaw. Amanu panjang mantap bi. Amanu. Summakanal ladzina amanu wa tawasaw bis sabr. Watawa ulang lagi. Watawasaw bis sabri. Watawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Summa kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Kemudian Ulaika ashabul maimanah. Ulaika ashabul maimanah. Walladzina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'amah. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. Alaihim narum muqsadah. Alaihim narum muqsadah. Tolong diulang-ulang lagi ya, udah bagus, cuma tinggal rok-roknya. Nanti kalau besok-besok ada waktu saya ajak ngaji ke diktat A2 dimantepin huruf-hurufnya dulu.
Itu ada beberapa Oh, iya. huruf yang sering lupa ya. Kemarin udah Iya. bagus, lama nggak ngaji lupa lagi rohnya ya. Iya, tak apa. Terima terima kasih. Bila itu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.